7 je. To mazljivo govno na lepnji. Svaka bi ga mater za dijete poželjela. Krckavi je oguli ti lješnjoci. Mljekeco vrućije još od krave. I onda na to prašina od kokoa. Da bude fine govnaste boje. Ev ti jedi. Ev i tebi. Pupela. Ja šta, sine? Jebo sam ti kevu. Mogu WC. Da djeca budu energična i debela, za vas je tu Pupela. Pupela izgleda ko govno, ali je slađe.